tan solo y llevo tanto esperando el tren de la salvación. El diablo sabe lo que esperar. Hola. Chiquilla, ¿qué haces aquí? ¿Qué te has perdido? Oye, pero dime algo. Ya no se detecta. Que ya no hace tic-tac. A ver, déjamelo. Pero déjame que te lo intento arreglar. Pero seguro que sabes cómo va. Que sí, ese lo monté por piezas, míralo. ¡No! ¿Y a ti qué te pasa? Venga, ¿cómo te llamas? Fa. ¿Fa? ¿Como la nota? Do, re, mi, fa. ¡No! Fa de Fátima. Pero nadie me llama así. Soy Fa. ¿Y tú? Yo Jota. ¿Jota de qué? ¿Jota de Jota? ¡Ey, que esto está abierto! ¡Espera, espera! ¡Disculpad, está cerrado! Ah, vale, vale, perdona, perdona. Venga, hasta luego. Pues vaya. Quieta, chiquilla. Pero que tengo sed. ¿Y qué quieres? ¿Que me encierren? Anda, toma un zumo y me das el reloj. Ahí tienes. Pero cuídalo, por favor. Pues claro. Ok, por aquí, por aquí. Ok. A ver, a ver, a ver. Ok, ok. ¿Qué música ponéis aquí? Pues mucho punk, rock, garaje. ¿Garaje? ¿Como donde guardas el coche? Claro. ¿Dónde crees que ensayan las bandas garajeras de toda la vida? ¿Y tú qué escuchas? No sé, pop, reggaetón. Ah. ¿Qué pasa? ¡Guarro! Esto suena mejor que el ruidotón. ¿Entonces puedes arreglarlo? Pues claro. Pero Fa, ¿podré trabajarlo mejor si me dices lo que ha pasado? La verdad es que te envidio un poco. ¿Qué dices? ¿Por qué? Yo no conocí a mi abuelo. ¡Pero se va a marchar y yo lo quiero! ¡Arréglamelo! ¿Así es como piensas que vas a ayudar a tu abuelo? ¡Pues claro! Pues no tienes ni idea. ¡El que no tienes ni idea eres tú! ¿Ahora qué haces, JDJ? ¡Pero que no hay tiempo! Ahora que no nos oye nadie, te voy a contar un secreto. Cuando algo se me escapa, suelo preguntar a la música y nunca me ha fallado. Esto por aquí, a ver, aquí.
La música no miente ni se enfada. La música tiene toda la paciencia que nos falta. Y a cambio, solo nos pide que la escuchemos. ¿Quieres que le preguntemos por tu abuelo? Seguro que podrías contarme historias muy felices de tu abuelo. En la música, esa alegría se transmite con acordes mayores. Es como la primavera. Exacto. O como el verano. Pero si solo toco acordes mayores, ¿qué pasa? No, para, no me gusta. La música nos pide un cambio. Llega el otoño. Esto es un acorde menor. Tiene esa tristeza que engancha. Y ahora uno más amargo, más blues. ¿Como el invierno? Sí, pero con mucho fuego dentro. Ese no. Espera, a ver cómo suenan todos juntos. La vida es como las estaciones, como una canción. Tiene estrofas, estribillo, y solo de guitarra. Y para que la melodía suene perfecta, tiene que pasar por todos los acordes, sin miedo. A mi abuela le gusta mucho cantar. Ella me puso lo de fa. Soy su nota favorita. ¿Y tu abuelo? ¿Ya sabe de música? No, a él no se da nada bien, pero me ayuda con las mates, vamos a un montón de sitios. Si se marcha, no se lo voy a perdonar. ¿Me das una rabia? ¿Apareces a las 7 de la mañana que saber tus padres lo preocupados que estarán? ¿Intentas beberte un gin tonic y te enfadas con tu abuelo porque está enfermo? ¿Qué somos, tus esclavos? Hace años, mi canción también sonaba fatal. Y pensé como tú. Paso de escucharla. Perdí el ritmo bien perdido. Pero aprendí una cosa. Cuando perdemos el ritmo, solo tenemos que esperar a que empiece un nuevo compás, aunque sea el de un blues. Esta pieza no es para tu abuelo. Esto es para ti. Tienes todo el tiempo del mundo. Hija, ¿pero dónde estabas? ¡Oye! ¡Ven aquí! ¡Fátima! ¡Fátima!
abuelo? Vamos a casa. Tantas veces he vuelto a caer, que me he acostumbrado a renacer. Un fuego en las sombras a mi lado va y me guía en la oscuridad. Si no sientes frío, no hay calor. Si no sientes daño, no hay amor. Todo se compensa. Se apaga una luz, luego otra se enciende. Es tiempo de blues.